Audio Jungle. Non kejutsi athe abang ke lahelo. MP Horen Sing Bey angho pen kopipi alam ma kechon, kopipi alam ma kebar, APHLC asong aphan le jongnon, mate amei pu J I Kathar kehai aphan le jongnon. Hala MP Horen Sing Bey kehai angho pen kebar alam an ke lake, halabangso abidi kipi abang ke lake CEM kehai Tuliram Ronghang helo. Jasemet Horen Sing Bey kehai aphan kaparting-i abang ke non alangli MP aticket ke kelongji abang ke angring ke avepinlo. Phere meme angdeng si dolo. Lasi, laso ticket amen pen abangsi chepame nangkoklo MP Horen Sing Bey kehai ta. Lapen kachepameji abang ke Tuliram Ronghang kehai alam arju nangkoklo. Lasi laheihui kadokave bidi langno lapen dhormo aphuthak kapacharvoji aphan abidi lapen kasorsa laheihui kadokave an abidi a-mastermind ke lake Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong a-CEM kehai Tuliram Ronghang henlo, alanglisi ketoilo. Lahelo tum ahit nangji puji ke. Kopilo ke lake? Non MP Horen Sing Bey kehai kebok pon abang ke, hala kachesong atum aphan kebok pon lapu helo. APHLC asong along ke kachesong atum an ke lake vokeklo, lapen akehai J I Kathar si ketoilo pusi pu. Ante MP Horen Sing Bey kehai ta vokeklo mante. Tuliram Ronghang kehai kejapon aling dungkri he. Parliament along Hemprek kehang aling alam ke lelepinlo ke ante. Non ta Hemprek kehang amen pen pu MP election nangkelelo, non abang ke private member bill isi, non abang ke la Hemprek aphuthak si non paklang sulo. Lake men tumi ta chunung-e lake. Kachomat tang lapen thang angthek ta ave laso, lapuson ke. Laso la private bill ke. Lasi vokek pu kachesong atum aphan kipu abang ke lake si ningduklo lapen MP Horen Sing Bey kehai aphan ta pinremlo. Athema kachesong along ke neli pen kechenglok dak kedo-an ove kimi atum sitame lapen ongdung atum sitame kachesong along along klam along ke dolo. Lapen halaso kachesong ke komat nangketoi, nangkangdoi pen kachesong kali. Emethang akhei kesunglo, emethang longri longpat kevirlo pusi kachesong aklam along nangkesundun. Lahei komat nangketoi, komat nangkangdoi nangkevang kali. Lapen penap penap te kachesong lang. Komat nangtoi ding ai ne, nangdoi ding ai ne, chesong bom lang lake. Chunche tik abang ke. Lasi kachesong asong japo atum aphan vokek pu kipu abang ke MP Horen Sing Bey asonson risim kangtang ke-ot pen kachesong abang pu angho pen lapuson alam kebar ke lake ningduk memelo lapen alangliphan pinremlo. Lapen labangso a-CEM Public Interaction Program pu la party a-program ma, mate ahok ahak rat pen kachingki a-program ma, labang ke non prapjin pen CEM Tuliram Ronghang kehai amethang si rat athengno vangsi lamka chipi nangkok. Laso public interaction program kopi aphansi kibi ma. Lapen jongsi CEM Tuliram Ronghang kehai angho pen lake ahok ahak rat pen kachingki ajai mek ahok veklo pulotangte halabangso arni pen abang ke party alam ke ethe nata laso ajai mek along ke lele de khangyang nangkok. Jongsi pale bomlang, asong asong aphan kasorsa, asong asong aphan kejong pale bom bomlang pulotangte labangso rat pen kachingki ajai mek ke lake thang ale avelo, rat atangka kapehenolo lapen labangso aphuthak ke lake kachesong angdeng deng nangkokpo, lapen laso aphuthak ke rat sitame lake kachetodun nangji kenang masi avelo lake. Party program si mandetlo. Lapen rat pen kachingki pu ajai mek along haladak elected representative atum do-an, election kehai atum an ke hadak cheto pak dun pak nangji kenang ave ke. Rat pen kachingki along ke council officer atum dolo ke. Rat pen kopipi akesung ma kachiniji aphan ke council officer atum dolo. Lasi la, laso public interaction program along isi akeme theklong abang lahelo. Officers atum dunlo lapen rat pen chingkilong ladak. Rat aphan theklonglo. Kopi akesung si kedo ma, amek hini ano hini pen theklonglo, arjulonglo. Dak isi akeme do, akeme do abang lahelo. Aning arlo isi akajinso doji, laso akajinso dolo pulotangte alangtum hem kachevang pen council office along keklem kachepaduk thuji aphan aning hangpo. Rat aphan kerapji aphan latum chebor-i thupo. La isi akeme do. Sitame labangso amei along amatsi asong asong aphan kejongdam pu abang ke lake chetongdedetlo lake. Lasi non ephan kevangji an abangke council officers atum aphan jasemet pet rat pen kapachingkiji aphan apor pinon. Elected representative atum ke methang methang adim si chedam nangpo ke ante. Konat ma CEM kedam aling ihin toi, ihin toi dun thai dun lap. Council along ingni bang ave. Kopilo ke lake? Non MP Horen Sing Bey akehai kebok pon abangke, hala kachesong atum aphan kebok pon lapu helo. APHLC asong along ke kachesong atum an ke lake vokek lo, lapen akehai J.I. Kathar si ketoilo pusi pu. Ante MP Horen Sing Bey akehai ta vokek lo mante. Tuliram Ronghang akehai kejapon aling dungkri he. Parliament along Hemprek kehang aling alam ke lele pinlo ke ante. Non ta MP Horen Sing Bey akehai pen kipupon, J.I. Kathar abangke, J.I. Kathar akehai ke dhormo aphuthak, ba dhormo aphan chirit pensi alangli ke rat along campaign klembom pusi alangli pen akoi piponlo. Lapen jasemet pet aron barim atum aphan alangli lang ingtungte lapen lang senetpik pusi MP Horen Sing Bey akehai pen koiponlo. Labangso alam nangtum ahin pen ke lake ahok kali pusi puthiplo. Athema APHLC asong along ke dak ke kadokave dhormo ta nelitum chingrumpet si klemlo, dak ke nelitum ke dhormo ke chilirle. APHLC asong along kachilir ke etheve nangli inglong aso kalima kalang ma, la-an vet kachilir ke. Lahelo si nelitum APHLC asong pen ko-an amei kedo haladak ke lake inglong aso atum ansi dochotlo. Lapen dhormo do-an dak ke dopetlo. Sitame inglong aso akhei si dochotlo. Neli methang mata aron ke abarimlo, dak Christian ta do, komane aron kimi ta do, dak nelitum chingrumpet si labangso, pini labangso pherangke amei ta phanlo. Lasi J.I. Kathar akehai pen dhormo aphan kelang senet do kehijim do pu alam ke lake MP Horen Sing Bey akehai pen kekoi thap lake. Lapen alangli ahin pen kekoi alam jongsi ahok alangli puji pulotangte angthek peklangnon, a-proof peklangnon pusi alangliphan pupo. Sitame MP Horen Sing Bey akehai lapen BJP atum ke dhormo aphan kelang selet kehijim do pu abangke nelitum along angthek do lapen a-proof do. Regional political party pulotangte Karbi Anglong along non jasemet ke ASDC an vel, APHLC pen kaprek ke. Lasi ASDC pen chingrumji ma chingrumre ma pu alam abangke neli non amat ke klardak pen kethan thekthelang, pachini thekthelang, athema laso alam abangke nelitum ahin pen kachingvai ke avelang. Sitame ethe alam kipuji abang lahelo, non ASDC atum puloso atovar si kedambom ma, halaso atovar abangke nelitum ning kangsamse abang chepaklang tung. Ning kangsamse kechepaklang kangtung abang lahelo, ASDC asong pen non jasemet abangke isi BJP along kacharchung, pro BJP lapuson alamthe kebar statement, di lason kebar abangke nelitum theklongpiklo. Non dak talk show Arboretum along debate a-program kehang ahut lam thama ahut sitame Daniel Teron akehai si dak ke la ahoi lam kachethan ahut kelang si vanglo. Lasi haladak ketheklong abangke BJP atum kachari kechokche along aphuthak kejong pu ketheklongle. BJP atum non kachari kechokche dopik, CEM akehai keklem kedam kechokche dopik sita BJP aphan katengkheng pu abangke ASDC atum ke ing-arpik hangyanglo. Mantune mantune bang nangpudetji, bang kopine nangkhindedetji pu ajoine pensi ethe ningje ningje tok lapu-an vet. Lapu kalisi nangli pangbar damlo pulotangte phan pharo pen abangke phan throksirkep abangke APHLC aphan kejongsi ke-ong-e. 100% a-statement ASDC atum angho pen kebar alam kepang langdamlo pulotangte 90% ke APHLC aphan kejong kasorsa kakhinde lahelo. 10% abang BJP aphan lepo. Lasonsi nelitum ahin pen theklong. Lasi laso atovar dambom pulotangte lake chingki nang chingvai nang pu atovar along ke kachetongji abang sungkrungji. Lasi ahok lo itum det along ke pharman klem nang chesong nang pulotangte laso atovar pen chelarsi kachesong imu chedong prat laso atovar along kedamji aphansi neli ahin pen ke ASDC asong aphan chiningrilo. Neli rat aphan pudamde, ASDC aphan kekroi arat aphan neli pudamde, neli kipudam ke hala aphrang kejapon banghini bangthom asongja aphansi neli ahin pen pudamde, arat aphan neli pudamde. Rat ke pini arni tame ahok hak chesong nang pusi chumuvedet, junmuvedet tame ASDC along dothiplo ongdung atum abangke. Seta kachari pon ajahak atum abangke pro BJP asai angdeng keklem abang nelitum ahin pen theklong bom, chechar bom. Kelang flag duk pu abangke lake angthek keklang dak. Muslim atum aphan langselet pila bangso angthek ta peklang thek. Jasemet dak Diphu Govt Boys kapathu aklam along dak isi amei dolo, thedung amei dolo, halabangso amei along Karbi Anglong arlo komatma Christian adhormo kerim atum ke election thurlongle pusi dak pen jaiphum do. Rat ameipi along. Labangso amei kebi ta lake BJP aro pensi kebi pon labangke. Lasi dak nelitum karju kangtung abang lahelo, APHLC asong pen kachesong kona aso keche kebe aso inglong aso kalidet atum aphan dak voter list pen amen ingthan nangji pu kachesong ha 2016 aningkan pen pini arni anlo non as kedobom sorkar atum BJP atum klem pachun theklo ma, pini arni ningjelo ma, hong pen kevang kona aso atum dak ke election kethurji aron ave lapen vote kejokji aron ave pu ningje hai lo ma. Kaningje hai kali si ha kona along kachedan ahut bang kona aso amen ingthan nangji pu ahut abangke haladak si kona along si nangkhamkhedun, council pen nangkachetoidun, a-ukil atum ke nangkhamkhedun. Pulotangte lake Team Karbi Anglong mate council pensi nangkhamkhedunlo kente. Setame hala Christian adhormo kerim atum ke election thurlongle pu kaningje atum aphan ke pini arni anta lamthe isi ta jokta Team Karbi Anglong atum jokta ningje chelang. Tuliram Ronghang kehai angho penta lamthe isi ta chon chelang. Labangso amei along Christian atum aphan election pathurlongle pu kaningje ke lake chokche lele pu ke pini arni anta ethe ta chon chelang. Te ningje chedet ethe ta chon chelang pulotangte kekroi lo kente. Lahelo theklong te. BJP pen ke dhormo aphan kehijim do, Christian atum aphan kehijim do pu angthek ke lahelo kente. Pini Richard Tokbi akehai, alangli methang angho pen chonsi, alangli methang ta Christian adhormo si kekroi abang lo. Alangli ta labangso alam ke cherai kom do thekthe, tengkheng do thekthe. Team Karbi Anglong BJP kekroi, BJP kachari along, Team Karbi Anglong pen bang jok along pen ta ha ST Morcha pen kechenglok bang jok angho pen ta pini arni anta lamthe isi chon chelang. Pulotangte BJP ke lake dhormo aphan kelangset kehijim do pu ke a-proof angthek ke lahelo. Lapen APHLC asong ke muhet apulo puthot peklar thulo. Nelitum asong along ke dhormo chilirle, dak kachilir ke kacharji ke lahelo.